manylion. Penderfyniadau. Meddwl tybed wyt ti wedi dewis y cwrs cywir yn y coleg neu'r chweched dosbarth. Teimlo nad yw'r cwrs yn iawn i ti? Mae'n naturiol. Mae cymaint i'w ystyried. Ond sut mae osgoi gwneud penderfyniad y gallu ti ei ddifaru'n ddiweddarach? Aros. Paid â rhoi'r gorau iddi. Cymer anadl. A phwylla. Ymlacia. Gallwn ni fod yn gefn i ti. Rydyn ni yma i helpu. Gyntaf oll, rho dy feddwl ar waith. Ystyria pam wyt ti'n ansicr. Ai oherwydd amgylchedd y coleg neu'r ysgol? Meddylia sut mae hyn yn gwneud i ti deimlo. Wyt ti'n anhapus, neu jyst wedi diflasu efo'r cwrs? Ystyria ganlyniadau gadael y cwrs ac addysg. Gall effeithio ar dynodau gyrfa a botensial ennill. Dal i deimlo'n ddi-fflach ac am aros yn ddiogel o dan y dwfe? Popeth yn iawn. Dyma beth elli di ei wneud nesaf. Tania sgrin a chwilio am Gyrfa Cymru, aros paid â rhoi'r gorau iddi. A cheryn tudalen we, aros paid â rhoi'r gorau iddi. Fe gei di gebolwg ar sut mae myfyrwyr eraill wedi delio ar un meddyliau ag wyt ti'n ei cael nawr. Ac fe weli ei manylion cyswllt, siarada â rhywun sy'n gwybod ei pethau ac sy'n helpu eraill fel ti drwy'r amser. Maen nhw'n gyfeillgar iawn hefyd. Dy benderfyniad di yw gadael y cwrs, ond gwna'n siŵr dy fod ti'n ystyried y canlyniadau, siarada â rhywun. Os yw dy lwybr gyrfa yn teimlo fel spaghetti, cysyllta â Gyrfa Cymru. Fe wnawn ni helpu i ddod o hyd i'r dewis gorau i ti. Aros. Paid â rhoi'r gorau iddi. Chwilio Gyrfa Cymru, aros, paid â rhoi'r gorau iddi.